Di jantung Afrika Timur, di antara perbukitan yang hijau dan danau yang mempesona, terletak negara kecil yang penuh keajaiban bernama Burundi. Terima kasih sudah mampir eksplor dunia ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yuk kita lanjut. Di ujung danau yang tenang, dikelilingi oleh perkebunan kopi yang hijau subur, terhampar ibu kota, Bujumbura, yang memancarkan pesona sejarah dan keanekaragaman budaya. Pagi-pagi di desa terpencil, aroma segar kopi menyebar di udara, Menyapa penduduk yang bekerja di ladang-ladang yang membentang sejauh mata memandang, Burundi dikenal sebagai salah satu produsen kopi terbaik di dunia, dan masyarakatnya yang ramah senantiasa bersyukur atas keberkahan tanahnya. Di kota-kota kecil, pasar-pasar berwarna cerah memenuhi jalan-jalan dengan beragam barang dagangan. Pedagang berinteraksi dengan pelanggan, sementara musik dan tarian tradisional menghiasi sudut-sudut kota. Kesederhanaan kehidupan sehari-hari tercermin dalam senyuman hangat penduduk Burundi, yang dengan bangga merayakan kekayaan warisan budaya mereka. Namun, seperti halnya banyak negara di Afrika, Burundi pernah mengalami masa-masa sulit. Sejarahnya dipenuhi dengan tantangan, termasuk konflik antara kelompok etnis Hutu dan Tutsi yang melibatkan kekerasan dan ketegangan politik. Namun, masyarakat Burundi terus mencoba bangkit dan membangun masa depan yang lebih baik. Di tengah ketegangan politik dan tantangan ekonomi, harapan tetap hidup di hati penduduk. Mereka berusaha untuk membangun negara yang stabil, damai, dan sejahtera. Pemerintah dan masyarakat internasional bekerja sama untuk meningkatkan kondisi sosial dan ekonomi, menciptakan peluang bagi generasi mendatang. Dan di malam hari, langit burundi diterangi oleh bintang-bintang gemintang, memberikan cahaya pada mimpi-mimpi masa depan yang cerah. Meskipun berada di perbatasan Afrika, Burundi tetap menjadi permata yang tersembunyi, menanti dunia untuk mengetahui dan menghargai keindahannya. Inilah cerita Burundi, sebuah negara kecil yang penuh harapan, kekayaan budaya, dan semangat untuk menghadapi masa depan.